Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Añí ki así? Bála así. Añáttu yar age grade 3-r akéng nir gaháji céc óigiyoi, aziya cúru akéng nir nga loiyóre cúru gorí. Eçé dahá zadde hodin dán goijjé dé, dán tán goijjé dé dahá zar, ar gula gala ókkol hontí faa de, hontí no faa de yían daháiye. Uggúa dhoóñr mikká uggúa manúic hañsi loiyóre dahá zar, ibá óiye dé uzi. E endilla uzi tontu letamma ókkole hondilla hondilla has ókkol goré dé iín e sóbokkor mazé ki gorí faribá, buzít faribá bóli acá gorír. Toi onora cúndor goríyore saibá, dán ar dán soil ar tel tul, hoós suor, iín ki maincé gorí de dé, ki maincór zoriya e ziníccín faa za de. Ar gula gala iín ki maincór zoriya faa za de, yían añára hoóit no fari. Aziya sailé cúndor goríyore ki maincór zoriya e ziníccín faa za de, yían añára buzít fariyum bóli acá gorír. Onora saibá bóli acá gorír. Fori sai. Nga. ကျေးဇူးရှင် ဦးကြီးများ။ ကျေးဇူး, ကျေးဇူး mani meherban darwala, ဦးကြီးများ, dhoóñr uggúa mole manúic. Dhoóñr uggúa, uzi uggúa dhoóñr uggúa manúic. Meherban wala uggúa dhoóñr uggúa manúic. Guñçar maána óiye dé dhoóñr uggúa meherban wala manúic. Te añára nisottú fori sai. ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံသည် လယ်ယာစိုက်ပျိုးသောနိုင်ငံဖြစ်ပါသည်။ လယ်ယာစိုက်ပျိုးရေးကို လုပ်ဆောင်နေကြသော တောင်သူလယ်သမားများကို ကျွန်တော်တို့ အမြဲလေးစားကြပါသည်။ တောင်သူလယ်သမားများကို လေးစားသောအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ ကျေးဇူးရှင်ဦးကြီးများဟု ရဲရဲတင်းတင်း ခေါ်ကြပါသည်။ Añára ebela mani saiyum. ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံသည် hóde añára dec hóde yían, လယ်ယာစိုက်ပျိုးသောနိုင်ငံဖြစ်ပါသည် al saic goré de ekkán bóle dec. Añára dec hóde yían bóle al saic goré de ekkán dec. လယ်ယာစိုက်ပျိုးရေးကို al saic goré de bóle, လုပ်ဆောင်နေကြ လယ်ယာစိုက်ပျိုးရေးကို endilla hál saic ókkol လုပ်ဆောင်နေကြသော goré de တောင်သူလယ်သမားများကို murar hál saic goré de manúic ókkole. ကျွန်တော်တို့ ítarare bóle အမြဲလေးစားကြပါသည် hámica añáráttu izzot gorá foron sa. Ar bóle လယ်ယာစိုက်ပျိုး ókkol gorí de de bóle တောင်သူလယ်သမား ókkole, murar hál saic goré de manúic úne bóle. Ar únore bóle añáráttu bóle hámica bóle izzot gorá foribó. တောင်သူလယ်သမားများကို e murar hál saic goré de manúic únore လေးစားသောအားဖြင့် izzotor sáñte ကျွန်တော်တို့ añáráttu ကျေးဇူးရှင်ဦးကြီးများဟု dhoóñr meherban dar ola hoiyóre ရဲရဲတင်းတင်း ခေါ်ကြပါသည် ador muhábbotor sáñte dhakon sa, ar nizor dhákor manúic hoiyóre dhakon sa. Nisottú sai. Nisottú dahá zadde eçé uzi ókkole endilla gas tas lagaiyé ar íntí gula gala ókkol neillé dé dahá zar. Toi ín ki maincór zoriya neeledde yían añára sailé óttai. ဦးကြီးတို့က e endilla hál saic goré de dhoóñr manúic ún, uzi ókkol ún, ချစ်သူက ítarar bóle meherban ola, များပြားလှပါသည် bout beca beci bóle. Mani murar hál saic goré de dhoóñr manúic úne bóle, ítarar bóle ချစ်သူ ókkol, meherban ókkol bout beca beci asé bóle. ကျွန်တော်တို့ hóde añárattún နေ့စဉ်စားသုံးသော fottí din háibolla estemal goríbolla ဆန်စပါးကို soil ókkolore ဦးကြီးတို့က e dhoóñr uzi ókkol úne စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည် ruiyére de bóle. Dhoóñr manúic úne bóle ruiyére de. တောင်သူလယ်သမား ókkole ruiyére de. အဝဲအတွက် ရပ်လုပ်ရန် ဝါများကိုလည်း စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်။ စားသုံးဆီအတွက် နှမ်းမြေပဲကိုလည်း စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်။ သစ်သီးဝလံများကိုလည်း ရာသီအလိုက် စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်။ ဦးကြီးတို့သည် ကြက်၊ ပဲ၊ ဝက်၊ ဆိတ်၊ ကြွက်၊ နွား စသည်တို့ကိုလည်း မွေးမြူထားပါသည်။ အဝဲအတွက် ရပ်လုပ်ရန် hoós suor ókkol bóle, ရပ်လုပ်ရန် goríbolla banaibólla bóle, ဝါများကိုလည်း ar fúñta gas ókkol bóle, စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည် íino bóle rui de, fúñta ókkol, ri fúñta gas ókkol, cúñta ókkol bóle ruiyére de. စားသုံးဆီအတွက် háibar tel ókkol bóle, နှမ်း, နှမ်း hóde goccá, နင်းနား မြေပဲကိုလည်း၊ e gócca de badam ókkol bóle, စိုက်ပျိုးပေးကြပါစေ။ Iín ó bóle ruiyére de, toontu letamma ókkole. တိုင်းသီးဝလံများကိုလည်း၊ e endilla gula gala ókkol, ရာသီအလိုက် mousum mozin, စိုက်ပျိုးပေးကြပါစေ။ Iín ó bóle ruiyére de. ရာသီအလိုက် mousum mozin bóle gula gala gas ókkolore bóle ruiyére de. ဦးကြီးတို့သည်၊ e dhoóñr uji mehembandar ola íba, ကြက်၊ kura, ဘဲ၊ háñc, ဝက်၊ cóor, ဆင်၊ sóol, ကျွဲ၊ moóic, နွား၊ goru, စသည်တို့ကိုလည်း၊ aró endilla dhoilla bodhoilla ókkol bóle မွေးမြူထားပါသည်။ Faliyére bóle rakí, fariyére eri. Te eçé tolottú sába sailé ottót bendhiya goru, sagol, ar kura, añc, cóor endilla faliyére ejjé de sábar mazé dahá zar. ဦးကြီးတို့၏ ကျေးဇူးကြောင့်၊ ဦးကြီးတို့၏ ကျေးဇူးကြောင့် ကျွန်တော်တို့၏ စားဝတ်နေရေးအတွက် စိတ်အေးရပါစေ။ ထို့ကြောင့် တောင်သူလယ်သမားကြီးများသည် ကျွန်တော်တို့၏ ကျေးဇူးရှင်ဖြစ်ပါစေ။ ဦးကြီးတို့သည်၊ e dhoóñr meherbandar ola íba, ကျေးဇူးကြောင့်၊ ítarar meherbandar, meherban yíanoré, dhoóñr sasa zeçá e únoré dhaki diyére ujiya, toontu letamma ókkolóre. ကျေးဇူးကြောင့်၊ ítarar meherban ola, ကျွန်တော်တို့၏ , añárattún, စားဝတ်နေရေးအတွက်၊ háibolla, gat dibolla, tákibolla, စိတ်အေးပါစေ။ Beci aram niyot, dil cánti goríyeré táki bóli. ထို့ကြောင့်၊ ar matta, တောင်သူလယ်သမားကြီး၊ တောင်သူလယ်သမားဦးကြီးများသည်၊ e murar zibá hál cáci ola asé íba, ကျွန်တော်တို့၏၊ añárattún, ကျေးဇူးရှင်ဖြစ်ပါသည်။ Dhoóñr uggúa meherbandar ola hoiyére añárattú ki gorá foribó, dhaka foribó, fua foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora cúndor gorí saiba buliyére acá gorír.